Lakhain ko ratrok Duarbaguri constituency during polling station ke parlo Thanglong arat aphan mesen lapen dor kluk alang ke pajun longji aphan pura JJM Scheme pen ahem kijun alang ke paleji aphan si sorkar pen siding ponlo bonta ke claim ke sa oi pina jok Thanglong arat atuma bangki ningkan kang kim pleng de aphita lang kijun longle det ajok ningkan samsi je paklang pon Lason si Bharatiya Janata Party India long nang cari det pen ki dukilak arara phan ison scheme pipon lo la solong PM Modi tami ason tin scheme along punon sodak pen lam thisi paklang pon lo na khaunga na khane dunga polam ason thak si ke long tami BJP nang cari det pen ison scheme ki dukilak arara phan nang palilo la solong Duarbaguri MEC constituency ki parlo during polling station Thanglong arara phan tami ki junalang kasik thak Thanglong si JJM Scheme pen pipon lo bontami ningkan isi pleng de aphita me la soalang ki jun longle det ajok radatum ningkan samsi che paklang po la solong Thanglong arat pen ke isi tuliram rong hang la pen ke isi education Richard tok bia phantami prabjin pen nang patang pipon bek thapusi tuning report la sorting pen ahok pet kachini jia phan pherang kia tu kahumri dam pen thekdam longa tengke akam ke claim isinata ke misena sai thekpon long leson alang rong nang lele ako anujok mate pillar crep la pason si thekpon long tangte la solong mat lo adai ke PM Modi kaning jalam theson si ke ACCM tuliram rong hangtami JJM Scheme pen sodak alam pangdak pontang lo Jongsi JJM Scheme pen natne arong tangte det mate ki claim nang jia teng pen claim pon pe pulote ki claim back a contractor aphan sodak pen insai ponji po alam tami mai meeting along pangdak pon lo la solong ke claim bang phu mate contractor amen lake munut gatani pusi pachini pon setala po an ke claim pon kasai oi theklo ka phita ke ise hin pen thangnat kang sai pon amatsi ave Diring pen Thompson terang KTV News